Mālō muʻa ʻetau aʻusia e houa ko eni, pea ʻoku ou fiefia ko ha toe faingamālie ʻe taha ke tau fanongo ai ki he polokalama ko eni. Ki ha taha faʻa fakakaukau kotoa pē, ʻoku hohaʻa tuʻu ʻene fakakaukau ki he tūkunga ʻoku fononga ki ai hotau foʻi māmani. ʻA e ngaahi tapa kotoa pē ʻa e moʻui, ʻoku ʻi ai ʻa e hohaʻa tuʻu ʻi he ngaahi ʻaho ni ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai, ka ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ki he kahaʻu. ʻI he houa ko eni te tau fakakaukau ai ki he toe foki mai ʻa Sīsū, ʻa ia ko e kaveinga ia ʻo e Tohi Tapu. ʻI he tohi ko ia ʻa Sione vahe 14 veesi 1 ki he 3, ʻOua naʻa mamahi homou loto, ʻoku mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. ʻI he fale ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi ai ha ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi, ka naʻe ʻikai pehē ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ou ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi moʻo kimoutolu. Pea kapau ʻoku ou ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi moʻo kimoutolu, te u toe foki mai ke maʻu ʻa kimoutolu kiate au. Lolotonga ia ʻoku tokolahi ʻa e niʻihi ʻoku ʻikai ke nau tui kinautolu ia ki he toe foki mai ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku ou fie fakahā he houa ko eni kiate kimoutolu, kapau he ʻikai ke toe foki mai ʻa Sīsū, ʻe taʻeʻaonga ʻene malanga mo ʻene ngāue ʻi he māmani ko eni. ʻE taʻeʻaonga ʻene papitaiso. ʻE taʻeʻaonga ʻene pekia. ʻE taʻeʻaonga ʻene hāʻele ki langi, kapau he ʻikai ke toe foki mai ʻa Sīsū. He koeʻuhi ko e foki mai ʻa Sīsū, te ne hanga ʻo fakangata e angahala, te ne hanga ʻo fakangata e mamahi, te ne hanga ʻo fakangata e tau, kae ʻumaʻā e kovi ʻoku hoko he foʻi māmani ko eni. ʻI he tohi ko ia ʻa Fakahā vahe 22 pea mo e veesi 12, pea kuo vave ke ne toe foki mai, pea ʻoku ʻiate au ʻeku totongi ke u hanga ʻo ʻoatu ki he tangata kotoa pē ʻo fakatatau ki heʻene ngaahi ngāue. Ko ia ai houʻeiki mo hotau kāinga, ʻi he houa ko eni ʻe toe foki mai ʻa Sīsū. ʻI he Fuakava Foʻou, ko e foʻi veesi ʻe 11 kotoa pē, ko e foʻi veesi ʻe taha ʻoku ne hanga ʻo tala mai ʻe toe foki mai ʻa Sīsū. ʻI he Tohi Tapu kātoa, ʻoku feʻunga mo e foʻi veesi ʻe 2500 ʻoku ne hanga ʻo tala mai ʻe toe foki mai ʻa Sīsū. Ko ia kapau ʻe toe foki mai ʻa Sīsū, ʻoku totonu ke tau hanga ʻo ʻilo pe ʻe founga fēfē ʻa e toe foki mai ʻa Sīsū. ʻA ia, ko e fehuʻi ʻuluaki ia ke tau fakakaukau ki ai he houa ko eni, ʻe anga fēfē ʻa e toe foki mai ʻa Sīsū? ʻOku puputuʻu foki ʻa e tokolahi ʻi he fakakaukau ko eni. Pehē ʻe he niʻihi ia, kuo ʻosi foki mai ʻa Sīsū. Pehē ʻe he niʻihi ia, ʻoku teʻeki ai ke ne foki mai, ka ʻoku toe ha ngaahi taʻu ia ʻe lauiafe pea ne toki foki mai. Pea tui ʻa e niʻihi ia ʻe foki mai ʻi he ʻaho 28 ʻo ʻOkatopa, pea ʻoku tui ʻa e niʻihi kuo vave ke toe foki mai ʻa Sīsū. ʻI he tohi ko ia ʻa Ngāue vahe 1, pea mo e veesi ʻe 9 ki he veesi ʻe 10. Ngāue vahe 1, pea mo e veesi ʻe 9 ki he veesi ʻe 10, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Pea hili ʻa ʻene folofola ni, lolotonga ʻenau siofia ia, naʻe ʻave ia ki ʻolunga, pea pulia ia ʻi he ngaahi ʻao meia kinautolu. Pea ʻi heʻenau kei sio fakamamaʻu ki he langi, ʻi heʻene ʻalu hake, ʻiloange, kuo tuʻu mai kiate kinautolu ʻa e ongo tangata kofu hinehina, ʻo ne pehē, ʻA e kau tangata ʻo Kāleli, ko e hā ʻoku mou tuʻu ʻo sio fakamamaʻu ai ki he langi? Ko Sīsū ko ia kuo ʻave meiate kimoutolu ki he langi, ʻe pehē pē ʻa ʻene toe haʻu, ʻo hangē ko hoʻomou mamata ʻene ʻalu hake ki loto langi. Houʻeiki mo hotau kāinga, kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai heni kiate kitautolu, naʻe hangē pē ʻa e ʻalu pē hake ʻa Sīsū ki langi, ʻe pehē pē ʻa ʻene toe foki mai. ʻUluaki, he ʻikai ke fakapulipuli. Naʻe mamata e kau ākonga ki hono ʻohake ʻa Sīsū ki langi. Ko hono ua, naʻe ʻohake ia ʻe he ngaahi ʻao. Naʻe mamata e kau ākonga hono ʻohake ʻa Sīsū ʻe he ngaahi ʻao ki langi. Ko hono tolu, naʻe ʻohake ʻa Sīsū ʻi hono sino ʻoku moʻoni. ʻOku ʻikai ko e sino fakalaumālie, ko e sino tapu pea mo Sīsū, ʻoku ʻi ai ʻa e hui pea mo e toto. ʻIkai ke ngata ai, ko e meʻa moʻoni naʻe hoko ʻi hono ʻave hake ʻa Sīsū ki langi. He naʻe mamata ki ai ʻa e kau ākonga. ʻI he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 24, pea mo e veesi ko ia 31. Mātiu vahe 24, pea mo e veesi 31, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Mātiu vahe 24, pea mo e veesi 31, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Pea fekau ʻe ia ʻene ʻāngelo mo e meʻalea lahi, pea ke ʻalu hake mo e meʻalea lahi, pea te nau tānaki ʻa e fakataha ʻa e kakai kuo fili, mei hono feituʻu langi ʻe fā, mei he ngataʻanga ʻe taha ʻo e langi, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻe taha. Hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu heni, ko e ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, ʻe ne hanga ʻo ʻomai ʻene kau ʻāngelo, ke ne hanga ʻo tānaki mai ʻene kakai mei he tafaʻaki ʻe taha ʻo e langi, ʻo aʻu ki he tafaʻaki ʻe taha ko ia ʻo e langi. ʻI he tohi ko ia Fakahā vahe 1, pea mo e veesi ko ia hono 7. Fakahā vahe 1, pea mo e veesi hono 7. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau: Vakai, ʻe hāʻele mai ia mei he ngaahi ʻao, pea ʻe mamata kiate ia ʻa e mata kotoa pē, ʻio, mo kinautolu naʻa nau hanga ʻo hokaʻi ia. Pea ʻe tangi mamahi ʻa e ngaahi faʻahinga ʻo e tangata kotoa pē ʻo māmani koeʻuhi ko ia. Hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu heni, houʻeiki mo hotau kāinga, ʻi he ʻaho ʻe foki mai ai ʻa e ʻEiki, ʻe mamata ki ai ʻa e mata kotoa pē. Pea aʻu pē kiate kinautolu naʻa nau hanga ʻo hokaʻi ia ʻi he funga kolosi, te nau mamata kia Sīsū ʻi haʻane foki mai. ʻI he tohi ko ia Mātiu vahe 24, pea mo e veesi ʻe 30. Mātiu vahe 24, pea mo e veesi ʻe 30, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau: Pea ʻe toki hā mai ʻa e ngaahi fakaʻilonga ʻo e Foha ʻo e Tangata ʻi he langi, pea ʻe tafoki ʻo tangi ʻa e faʻahinga kotoa pē ʻo māmani, pea te nau mamata ki he Foha ʻo e Tangata ʻoku haʻu ia ʻi he ngaahi ʻao ʻo e langi, ʻi he mālohi mo e nāunau lahi. Kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni kuo fakamahino mai ʻe he folofola kiate kitautolu, ʻi he ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, talamai heni ʻe tangi mamahi ʻa kinautolu kotoa pē ʻi he foʻi māmani ko eni. ʻOku ua pē ʻa e ʻuhinga ʻoku tangi ai ʻa e tangata. ʻUluaki ko ʻene tangi ʻi he fiefia. Ko hono ua ko ʻene tangi ʻi he mamahi. Ka ʻoku ou tui, ʻi he ʻaho ko eni ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, ʻe ʻi ai ʻa e niʻihi te nau fiefia, ʻe ʻi ai ʻa e niʻihi te nau mamahi. Pea hanga ʻe he veesi ʻo toe fakamahino mai kiate kitautolu, ʻi he ʻaho ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, te ne foki mai ʻi he nāunau mo e māfimafi ʻo e ʻOtua. ʻOku ou tui, ʻe houʻeiki mo hotau kāinga, ʻi he ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, ʻe ʻi ai e faʻahinga kakai ʻe fā ʻi he foʻi māmani ko eni. ʻUluaki, ko e kakai angahala ko ē kuo nau mate. Ko hono ua, ko e kakai māʻoniʻoni ko ē kuo nau mate. Ko hono tolu, ko e kakai māʻoniʻoni ko ē ʻoku nau kei moʻui. Pea ko hono fā leva, ko e kakai angahala ko ē ʻoku nau kei moʻui. Ko e hā leva e meʻa ʻe hoko kiate kinautolu ʻi he ʻaho ko ē ʻe foki mai ai ʻa Sīsū? ʻI he tohi ko ia ʻUluaki Tesalonaika vahe 4. ʻUluaki Tesalonaika vahe 4, pea mo e veesi ʻe 16. ʻUluaki Tesalonaika vahe 4, pea mo e veesi ʻe 16. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau: Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei he langi, ʻi he mavava mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi te nau tomuʻa tuʻu. ʻE kau Kalisitiane, kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kinautolu, ko e kau māʻoniʻoni ko ē kuo nau mate ʻi he ʻaho ko ē ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, talamai kiate kinautolu te nau fanongo ki he leʻo ʻo Sīsū, pea te nau ʻalu hake ke fakafeʻiloaki kiate ia ʻi he ngaahi ʻao. ʻE kau Kalisitiane, kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai heni kiate kitautolu ʻa e meʻa ko ia ʻe hoko ki he kau Kalisitiane, ki he kau Kalisitiane ko ia kuo nau mate, kuo nau ʻi faʻitoka ʻi he ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa Sīsū. ʻI he tohi ko ia ʻa Sione vahe 5, pea mo e veesi ʻe 28, pea mo e veesi ko ia ʻe 29. Sione vahe 5, pea mo e veesi ʻe 28, pea mo e 29, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: ʻOua te mou ofo ai, he ʻoku haʻu ʻa e ʻaho ʻe fanongo ai ki hono leʻo ʻa kinautolu kotoa pē ʻi he ngaahi tanuʻanga. Pea te nau ʻalu atu ʻa kinautolu naʻe fai lelei ki he toetuʻu ʻo e moʻui, mo kinautolu naʻe fai kovi ki he toetuʻu ʻo e fakamalaʻia. ʻE kau Kalisitiane, kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai heni kiate kitautolu, ʻi he ʻaho ko ē ʻe foki mai ai ʻa e ʻEiki, ʻe ʻi ai ʻa e toetuʻu ʻe ua. Toetuʻu ʻe taha ʻa kinautolu naʻa nau fai lelei, ʻa ia te nau ʻalu atu kinautolu ʻo maʻu ʻa e moʻui taʻengata, pea mo kinautolu ʻa e toetuʻu hono ua, ʻa ia te nau maʻu ʻe kinautolu ia ʻa e malaʻia taʻengata. ʻI he tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 20 pea mo e veesi 5, ʻoku ne hanga ʻo tala mai kiate kitautolu ʻa e meʻa ko ē ʻe hoko kiate kinautolu ʻa ē ʻoku fai angahala, ʻoku nau ʻi faʻitoka he ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa Sīsū. Fakahā vahe 20 pea mo e veesi 5, pea ko e toenga ʻo e pekia, heʻikai ke nau toe tuʻu kinautolu ia, kae ʻoua kuo kakato e taʻu ko ia ʻe 1000. Houʻeiki mo hotau kāinga, ko e taʻu ʻe 1000 te u toki lave ki ai ʻi he ngaahi polokalama ʻamui ange. Ka ʻoku fakamahino mai heni kiate kitautolu, ko e kau pekia ko ē ʻa kinautolu ʻoku malaʻia, ʻi he ʻaho ko ē ʻe foki mai ai e ʻEiki, heʻikai ke nau toe tuʻu kinautolu. Te nau tatali pē ʻi faʻitoka, kae ʻoua kuo kakato ʻa e taʻu ko ia ʻe 1000. Ko e hā leva e meʻa ʻe hoko ki he kakai fai lelei ko ia ʻoku nau lolotonga moʻui ʻi he ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa Sīsū? 1 Tesalonaika vahe 4, pea mo e veesi 17. ʻOku hanga ʻe Paula heni ʻo ʻomai ʻa e fakakaukau ʻo felāveʻi mo e kakai māʻoniʻoni ko ē te nau kei moʻui ʻo aʻu ki he toe foki mai ʻa Sīsū. 1 Tesalonaika vahe 4 pea mo e veesi 17. Pea ko kinautolu ʻoku moʻui mo toe, ʻe toʻo hake fakataha kinautolu ki he ngaahi ʻao, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā, pea pehē ke tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. ʻE kau Kalisitiane, ko e meʻa fakafiefia eni kiate kinautolu naʻe fai lelei mo fai totonu kia Sīsū, ʻo nau kei moʻui ʻo aʻu ki he toe foki mai ʻa Sīsū. Hanga ʻe he folofola ʻo talamai kiate kitautolu heni, ʻe toʻo hake kinautolu, ʻo ʻohake kinautolu ki he ʻatā ke nau fakafeʻiloaki kia Sīsū. ʻI he tohi ko ia ʻa 1 Kolinitō vahe 15. 1 Kolinitō vahe 15 pea mo e veesi ʻe 52. 1 Kolinitō vahe 15 pea mo e veesi ʻe 52, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: ʻI he fakafokifā, ʻi he kemo ʻo e mata, ʻi he pā mai fakamui ʻa e meʻalea, koeʻuhi ʻe pā mai ia, pea ʻe fokotuʻu hake ai ʻa mate, ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha, ʻo liliu ai ʻa kinautolu. ʻE kau Kalisitiane, he ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, ko kinautolu ko ē ʻoku moʻui, kinautolu ko ē naʻe mate, talamai kitautolu heni ʻe liliu kinautolu ʻi he kemo, ʻo nau hanga ʻo ʻai ʻa e sino taʻefaʻamate. Kuo mole atu e sino faʻamate ia, ka ʻoku nau hanga ʻo ʻai ʻa e sino heʻikai pē ke toe ʻauha ia. ʻA e sino liliu ʻa kinautolu ʻi he sino taʻefaʻamate, pea ʻai kia kinautolu ʻa e sino nāunauʻia. Pea nau leaʻaki leva ʻa e lea ko eni: ʻE mate, ko fē ho huhuna? ʻE faʻitoka, ko fē ho mālohi? Koeʻuhi kuo nau hanga ʻe kinautolu ʻo ikunaʻi ʻa mate. Nau hanga ʻo ikunaʻi pea mo faʻitoka. Pea ʻi he tohi ko ia ʻa Filipai vahe 3. Filipai vahe 3, pea mo e veesi ʻe 20, pea mo e veesi ʻe 21. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi lea fakalototoʻa heni kuo hanga ʻe Paula ʻo ʻomai ki he fakakaukau ʻo e houa ko eni. Filipai vahe 3, pea mo e veesi ʻe 20, mo e veesi ʻe 21, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau: He ʻoku ʻi he langi ʻa hotau kolo, ʻa ia ʻoku tau ʻamanaki mei ai ki he toe foki mai hotau Fakamoʻui, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia te ne fakafoʻou hotau sino kovi ni, ʻo fakatatau ki hono sino ʻi hono nāunau, ʻi he mālohi ko ia ʻa ia ʻoku ne mafai ai ke fakamoʻulaloa ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kiate ia. ʻE houʻeiki mo hotau kāinga, ʻi he houa ko eni, hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ʻi he ʻaho ko ē ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, te ne hanga ʻo liliu hotau sino kovi ni ke tatau tofu pē mo hono sino nāunauʻia. ʻOku ou tui ko koe pē mo au ʻoku ta hanga ʻo ʻilo ʻa e kovi kuo hanga ʻe he angahala ʻo fai ki hota sino. Kuo hanga ʻe he angahala ʻo tuku ʻa e mele ʻi hotau sino. Kuo hanga ʻe he angahala ʻo ʻomai ʻa e ngaahi tuʻunga kehekehe, maumauʻi ʻa e fakatupu māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ʻi he ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, te ne hanga ʻe ia ʻo liliu ʻa e sino kovi ni, fonu angahalaʻia, ke tatau tofu pē mo hono sino nāunauʻia. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, ʻikai koā ke ta fakaʻamu atu ki he ʻaho ko ia ʻe toe foki mai ai ʻa Sīsū? Kuo lahi ʻa e mele ʻo e angahala ʻoku ne hanga ʻo fai ki hota sino. Kuo lahi ʻa e mele ʻo e angahala ʻoku ne hanga ʻo fai ki he moʻui. Kuo konga ʻa e moʻui ʻa e tokolahi. Kuo mā e niʻihi ʻi he meʻa ʻoku hā atu ʻi he moʻui, ko e fai ia ʻe he angahala. Ka ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu heni, houʻeiki mo hotau kāinga. ʻI he ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, te ne hanga ʻo liliu hotau sino kovi ni ke tatau tofu pē pea mo hono sino nāunauʻia. Ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he kakai faikovi ko ia te nau kei moʻui lolotonga ko ia ʻa e foki mai ʻa Sīsū? ʻI he tohi ko ia ʻa Fakahā vahe 6, Fakahā vahe 6, pea mo e veesi 14 ki he 17, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Pea ʻe mole ʻa e ngaahi langi, ʻo hangē ha tohi ʻoku takai. Pea ko e moʻunga, pea mo e motu kotoa pē, naʻe hiki ia mei honau potu. Pea ko e ngaahi tuʻi ʻo māmani, mo e ngaahi houʻeiki, mo e kau koloaʻia, mo e kau ʻeikitau, mo e kau mālohi, mo e kau pōpula kotoa pē, mo e kau tauʻatāina kotoa pē, naʻa nau fufū ʻa kinautolu ʻi he ngaahi luo mo e ngaahi ʻanaʻi maka ʻi he moʻunga. Mo nau pehē ki he ngaahi moʻunga mo e ngaahi maka, Hinga mai kiate kimautolu, ʻo fufū ʻa kimautolu mei he fofonga ʻo ia ʻoku nofo ʻi he nofoʻa fakaʻeiʻeiki, pea mei he houhau ʻo e Lami. Houʻeiki mo hotau kāinga, ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu heni ʻa e meʻa ʻe hoko ki he kau angahala ko ia te nau kei moʻui ʻi he ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa e ʻEiki. ʻUluaki, ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo talamai kiate kitautolu ko e ʻaho fakamanavahē eni. Ko e ʻaho eni ʻe tō ai ʻa e mofuike pea mo e afā fakailifia ʻaupito. Teʻeki ai ke hoko mai ia ki he foʻi māmani ko eni. Hanga ʻe he folofola ʻo talamai kiate kitautolu ʻe lī ʻa e motu ki he motu. ʻE puhiʻi atu hangē ha takai ha laʻi pepa ʻa e langi, hono takai ia hangē ha takainga pepa. Heʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe faʻa tuʻu ʻi he ʻaho ko ia. ʻIo, ko e ʻaho fakamamahi ia, ko e ʻaho fakailifia ia ʻa e toe foki mai ʻa e ʻEiki. Teʻeki ai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia ʻe hoko ki māmani ʻi he ʻaho ni. Ke lava ke tau sio kuo tuʻu ha motu ʻo ʻalu ki he motu ko ē, pe kuo takai ʻa e ngaahi langi ʻo hangē ha takai ʻo ha pepa. ʻE fakapoʻuli ʻa e foʻi māmani ko eni. Pea ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo talamai kiate kitautolu, ko kinautolu ʻoku nau hanga ʻo maʻu ʻa e paʻanga te nau hanga ʻo laku ia ki he ngaahi hala, koeʻuhi kuo taʻeʻaonga ia kiate kinautolu. ʻE kau Kalisitiane, ko e ʻaho fakailifia eni, ʻa e ʻaho ʻe toe foki mai ai ʻa e ʻEiki kiate kinautolu pē naʻa nau fai angahala. Fakamahino ʻe he folofola kiate kitautolu heni ko e mofuike lahi ʻaupito. ʻE mole atu ʻa e ngaahi langi. Pea ko e meʻa fakamamahi taha, hanga ʻe he folofola ʻo talamai kiate kitautolu, ko kinautolu ko ē naʻe fai angahala, te nau lele kinautolu ki he ngaahi moʻunga, nau hola ʻo toi he ngaahi ʻanaʻi maka, pea nau kole ki he moʻunga ke holo hifo meiate kinautolu, ke fufūʻi kinautolu mei he fofonga ʻofa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻE kau Kalisitiane, he meʻa fakamamahi. ʻA Kalaisi naʻa ne pekia koeʻuhi ko ʻenau angahala. ʻA Kalaisi naʻa ne hifo mamahi koeʻuhi ko kinautolu. Naʻa ne hanga ʻo fai ʻa e meʻa kotoa pē ke lava ke nau moʻui ai. ʻI he ʻaho ko eni ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, te nau hola kinautolu ʻo toi. Te nau mā kinautolu he fehangahangai pea mo e fofonga ʻofa ʻo Sīsū. ʻOku ou tui ko e taha pē ia e meʻa ʻoku faingataʻa ki he tangata ke ne fili ki ai, ke ne fili ke ne mate. ʻE fai ʻe he tangata e meʻa kotoa pē ke fakahaofi ia ke ʻoua naʻa mate. Kuo hanga ʻe he tangata he ʻaho ni ʻo fakamoleki ʻa e paʻanga ʻe laui miliona ke lava pē ke fakatolonga ʻene moʻui ke toe fuoloa atu. Ka ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo talamai kiate kitautolu heni, ko e kau angahala ʻi he ʻaho ko ē ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, te nau fie mate kinautolu. ʻE sai ange kiate kinautolu ke nau mate kinautolu, heʻenau mamata ki he fofonga ʻo Sīsū ʻi haʻane foki mai. ʻE kau Kalisitiane, ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai he houa ko eni? Kuo ke mateuteu nai ke ke feʻiloaki pea mo Sīsū? Ko e hā pē tuʻunga ʻo e moʻui ʻi he houa ko eni? ʻOku kei ʻi ai ʻa e ʻamanaki kiate koe. ʻOku kei ʻi ai ʻa e ʻamanaki kiate au. ʻI he tohi ko ia ʻa 2 Tesalonaika vahe 2. 2 Tesalonaika vahe 2. pea mo e veesi ko ia hono 8. 2 Tesalonaika, vahe 2, pea mo e veesi hono 8. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau: Pea ʻe toki fakahā ʻe he taha angakovi, ʻa ia ʻe fakaʻosiʻosi ʻe he ʻEiki ʻaki ʻa e malama ʻo hono fofonga, ʻo fakaʻauha ʻi he malama ʻo ʻene hāʻele mai. ʻE kau Kalisitiane ʻi he houa ko eni, lolotonga e lele ʻa e kau angahala ʻo nau toi he ngaahi luo, ʻo nau kole ki he moʻunga ke holo hifo ia kinautolu. Hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kia kitautolu heni, ʻe hanga ʻe he nāunau pea mo e malama ʻo e toe foki mai ʻa e ʻEiki ʻo ne hanga ʻo fakaʻauha kinautolu. Ko e taha ia ha meʻa fakailifia. Ko e taha ia ha meʻa fakamamahi. Pea ʻoku mou ʻiloʻi koā, houʻeiki mo hotau kāinga, ko e kakai angahala ʻe tautea tuʻo ua kinautolu. ʻE tutu kinautolu ʻi he foki mai ko eni ʻa Sīsū. Pea ʻe toe tutu kinautolu he kakato ko ia e taʻu ʻe 1000, ʻa ia te u toe toki lave ki ai ʻamui ange. Kau Kalisitiane, ko e fili ʻoku ʻaʻau. ʻOku kei taimi pē. Kei ʻi ai pē faingamālie. Ka ko e ʻaho ko ia, hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kia kitautolu, ʻe fili ʻa e kau angahala ia ke nau mate. Te nau fai ʻa e meʻa kotoa pē ke lava ke nau mate kinautolu, ke ʻoua te nau mamata kinautolu ki he fofonga ʻo Sīsū. ʻI he tohi ko ia ʻa Mātiu, vahe 24, pea mo e veesi ʻe 36. Mātiu vahe 24, pea mo e veesi ʻe 36. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau: Ka ko e ʻaho mo e feituʻulaʻā ko ia, ʻoku ʻikai ʻilo ia ki ai ʻe ha taha, pe ʻilo ki ai ʻe he kau ʻāngelo ʻo e langi, ko ʻeku Tamai pē taha. ʻE kau Kalisitiane ʻi he houa ko eni, kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kia kitautolu, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha ia ʻa e ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa Sīsū. ʻOku hoko ʻa e palopalema ʻi he ngaahi ʻaho ni, kuo hanga ʻe he tangata ia ʻo nau hanga ʻo fokotuʻutuʻu ʻa e ʻaho, nau hanga ʻo fokotuʻutuʻu ʻa e taimi ʻe foki mai ai ʻa Sīsū. ʻIkai ke fuoloa ne ʻi ai e niʻihi ne nau pehē ʻe foki mai ʻa Sīsū ʻi he ʻaho 28 ʻo ʻOkatopa. Kuo ʻosi e ʻaho 28 ʻo ʻOkatopa, teʻeki ai pē ke foki mai ʻa Sīsū. Ko e fakamahino mai ia kia kitautolu ʻe he folofola, ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha ki he ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa Sīsū. Ko ia ai, ʻe kau Kalisitiane, ʻoua naʻa ʻilonga tau hanga ʻo fokotuʻutuʻu ha taimi. ʻOua naʻa tau hanga ʻo tuhuʻi pau ha taimi ʻe foki mai ai ʻa Sīsū. He koeʻuhi ʻoku fepaki ia pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Kuo hanga ʻe he folofola ʻo tala mai kia kitautolu, ko e feituʻulaʻā ko ia, ko e ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke ʻilo ki ai ha taha. Aʻu ki he kau ʻāngelo ʻo e langi, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ki ai. Ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne hanga ʻo ʻilo ʻa e ʻaho ko ia ʻe toe foki mai ai ʻa Sīsū. Ka ʻi he taimi tatau pē, naʻa pehē ʻe ha niʻihi ia ʻi he houa ko eni, ʻo te u fakatuotuai pē au. Kei taimi pē. Ka kuo hanga ʻe he folofola ʻo tala mai kia kitautolu, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakahā ki heʻene kau ākonga ʻa e ngaahi fakaʻilonga ʻo e vave ʻene toe foki mai. ʻOku ou tui ʻi he tuʻunga ko eni, kau Kalisitiane, ʻoku mahino mai kia kitautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. Kuo ne hanga ʻo fakahā mai kia kitautolu ʻa e ngaahi fakaʻilonga. Pea ko e ngaahi fakaʻilonga ko ia ke lava ke tau hanga ʻo ʻilo ai kuo vave ʻa ʻene toe foki mai. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau monūʻia, ʻoku ke monūʻia pea u monūʻia ʻi he ngaahi ʻaho ni. He koeʻuhi ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kia kitautolu kuo vave ke toe foki mai ʻa e ʻEiki. Kau Kalisitiane, ko e ʻamanaki ia ki he kahaʻu. Ko Sīsū mo ʻene toe foki mai. Ko ʻetau ʻamanaki pē ia ʻe taha. Lolotonga e tuʻu ʻa e foʻi maama ko eni ʻi ha tuʻunga fakatuʻutāmaki, ʻa e tuʻunga fakalotu, ʻa e tuʻunga fakapolitikale, ʻa e tuʻunga fakalaumālie, ʻa e tuʻunga fakaʻekonōmika, ʻa e tuʻunga e fāmili. ʻOku ʻalu e ngaahi tuʻunga ko ia ki ha tuʻunga ʻoku toe māʻulalo ʻaupito. Ka ʻoku ou fiefia ke u hanga fakahoko atu kiate kimoutolu, ʻe houʻeiki mo hotau kāinga, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ki he kahaʻu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e polokalama ko eni. ʻA e ʻamanaki ki he kahaʻu. Neongo ʻa e pōpōʻuli e foʻi māmani ʻoku tau moʻui ai ʻi he ʻaho ni, kuo talaʻofa ʻa Sīsū, ʻoku ou ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi moʻo kimoutolu. Pea kapau ʻoku ou ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi moʻo kimoutolu, te u toe foki mai ke maʻu ʻa kimoutolu kiate au, koeʻuhi ko e potu te u ʻi ai, te mou ʻi ai foki. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, ko e ʻamanaki ia ʻo e ʻaho ni ki he kahaʻu, ko e toe foki mai ʻa Sīsū ʻi he ngaahi ʻao. Fēfē ʻa e tuʻunga hoʻo moʻui he houa ni? ʻI hoʻo fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, mo e hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino mai ʻa e fakaʻofoʻofa ʻa kinautolu ʻoku nau teuteu ke feʻiloaki pea mo ia, pea mo e fakamamahi ʻo kinautolu ʻoku ʻikai ke nau teuteu ke feʻiloaki pea mo ia. Ngata pē ʻa kinautolu ʻoku nau ʻi faʻitoka, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻamanaki kia kinautolu. Ko fē pē tūkunga e moʻui ʻi he taimi ko ia ne nau mate ai, kapau ʻoku nau mate ko e kakai māʻoniʻoni, te nau toe tuʻu ʻo feʻiloaki pea mo Sīsū. Pea kapau naʻa nau mate kinautolu ko e kakai angahala, heʻikai toe lava ha ngāue ki ai, heʻikai toe lava ha lotu ki ai. Kuo tāpuni e matapā e ʻaloʻofa kia kinautolu kotoa pē ʻoku nau mate ko e kakai malaʻia. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, kuo fai ʻe Kalaisi ʻa e meʻa kotoa pē maʻau. Kuo fai ʻe Kalaisi ʻa e meʻa kotoa pē maʻaku. Ko e hā e fili ʻoku ke hanga fai he houa ko eni? ʻOku ou fiefia ke u hanga fakahoko atu eni ʻi he houa ko eni, ke fakaʻosi ʻaki ʻa e kaveinga mahuʻinga, kaveinga ʻiloa ko ia ʻo e toe foki mai ʻa e ʻEiki. ʻOku teʻeki ai ke tōmui kia koe pea mo au. ʻOku kei ʻi ai pē ʻa e faingamālie kiate koe pea mo au. Ko e meʻa lalahi pē ʻe ua ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he tangata ʻo lava ʻo ʻilo. ʻUluaki, ko e ʻaho te ne mate ai. Ko hono ua, ko e ʻaho ʻe toe foki mai ai ʻa e ʻEiki. ʻIkai ke u hanga ʻo fakapapauʻi ko fē ʻaho te u mate ai. ʻE lava pē ke u mate ʻi he houa ko eni. ʻE lava pē ke u mate ʻapongipongi. ʻE lava pē ke u mate ʻi he uike kahaʻu. Ka ko e fehuʻi ʻoku nofo maʻu pē ʻi hoku loto, ʻoku ou mateuteu nai ʻi he houa kotoa pē ke u feʻiloaki pea mo Sīsū ʻi haʻane foki mai? Fēfē koe he houa ko eni? He koeʻuhi ko e hoko mai pē ʻa e mate ki ha taha, ko e ʻuluaki meʻa pē te ne mamata ki ai, ko ʻene mamata ki he fofonga ʻofa ko ia ʻo Sīsū ʻi heʻene foki mai ʻi he ngaahi ʻao. ʻE kau Kalisitiane, ko ʻeku lotu ia ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo faitāpuekina koe pea mo au, ke ʻoua naʻa loto kuo hanga ʻe he ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni, naʻa loto kuo hanga ʻe he ngaahi koloa ʻo e māmani ko eni, ʻa e fiefia ʻo e māmani ko eni, ke ne hanga ʻo taʻofi koe mei he ʻapi ko ia ko hēvani. ʻIo, ko e folofola ia ʻa Sīsū, vakai, ʻoku ou haʻu vave. Pea ʻoku ʻiate au ʻeku totongi ke u ʻoatu ia ki he taha kotoa pē ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. Ka foki mai ʻa Sīsū ʻi he houa ni, te ke mateuteu nai ke feʻiloaki pea mo ia? Ke tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, mau fakamālō kiate koe, neongo ʻoku mau moʻui ʻi ha foʻi māmani taʻemanonga. Mau fakafetaʻi ki hoʻo folofola he houa ko eni, kuo ne hanga fakamahino mai kia kimautolu ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ki he kahaʻu. Pea ko e ʻamanaki ko ia ʻoku ʻia Sīsū pē mo ʻene toe foki mai. Mau kole ngaahi tāpuaki ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.